Te la Us di Ladins di 18 de messël podon vedër e leser: L bel resultat dl cor di joen de Gherdëina, che à otegnù la medaies de or e de arzent al Festival Internazionel di Cores a Riga. La caricatura de Sedola dedicheda a Rossi che vën for ai auti blu dla provinzia. L'intervista d'Ancà da n'apert a Michele Simonetti Federspiel, curator dla mostra sun la Gran Vera te Navalge. L cruzie te fascia che la PAT sera l repart nascimënt dl ospedel de Ciavalëis. E la meiza torona sul segnificat dl cedean dla Gran Vera per la cumunanza. Col suzes dla mostra 1914-1918, orida a Moena. Amò per l cedean dla Gran Vera, la comemorazion cun la statua benedida a Teramon. E la mostra di pitores de vera enaudeda te Ciasa de Noscia Jent a Poza. La zerimonia dl assessor Gilmozzi e i aministradores Fascegn, che à taà la veta sul toch de streda per la rodes da Fontanac. E la scomenzadives per l'istà, che tol ite passa 250 bec da duta fascia. La raida endrezeda da Union di Ladins e Cais At Auta Fascia cun Fernando Brunel sui lesc dla Gran Vera. E la mostra su la zità de giacia dla Marmoleda metuda fora te comun de Cianacëi. E amò l prum festival dla bira artesanela te fascia a Ciampedel. E l retrat cun la jent da Nouta da truer fora. Da Gherdëina tron l mpegn dla Lies dl Guant per l film su Luis Trenker. E la Bienala d'ert che fez de Urtisëi na mostra ala verta. Dala Val Badia, l Jazz Festival cun la direzion artistica de Cris Costa e la raida dl Cais At de Arco sun Fanes cun la jolette per i pedimenté. Per fenir, te la piates de sport, tron la festa per la Fiorentina a Moena e la Sky Race Vertical Kilometer ta Delba e Cianacëi. Cun la Us di Ladins, ogni vender rua te voscia mason e te la botëighes des Foes la neves da duta la Ladinia. Per info e abonamenc podedeve ouser ala redazion de fascia. Telefon 0462 764545. Mail laus@ladinsdefascia.it.